Hétte deki añí híbar biyam ma gelam, hétte híbe añár ikká diyan dóri sai tákkil. Kiyólla buli hoité sailé híbe de asé añár furana girlfriend. Bodar, bodar mani óile tokolir dor. Assalamu alaikum warahmatullah. Acá gorí beggún gom asó. Aijja yián tui tei dikor hás gorí hodún advance vocabulary word loi hobo. Fátimate example ore banai dibo cóhite. Tóile tuáñra video re hás gorí ar zon háte ki goríba? Saibolla buli yián ore tarare save goríba. Yar bade ar céc foijjonto saiyó, ki hoódde ki no, keéngorí example banar, ar hás gorí ki goríba? Ar zon háte share gorí video bare. Don't forget to share to other. So, watch the video till the end. Thank you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí aijja hokkán word loire onorar muntu házir óiyi. Añí, hín de asé, añí hoiyum. Ek lombor óile refuse. Refuse mani óile inkar gorón. REFUSE. Refuse, refuse mani óile inkar gorón. Master Rizwan asked him to apologize, but he refused. Master Rizwan hítare hoil maf gorí dibolla, kintu híte inkar goijjé. Dui lombor mazé óile stare, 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 stare mani óile diyan dóri son. When I went her wedding, she was stare at me because she is my ex-girlfriend. Zeéñtte niki añí híbar biyam ma gelam, hétte híbe añár ikká diyan dóri sai tákkil. Kiyólla buli hoité sailé híbe de asé añár furana girlfriend. Tin lombor mazé óile consecrate, CONCENTRATE, consecrate, consecrate mani óile diyan don. I decide to concentrate on the Burmese subject. Añí de asé fáisala goijjí de diyan dibolla Burmese subject or mazé. Sair lombor mazé óile peep, peep mani óile PEEP, peep, peep mani óile hát don. He tried to peep through the gate to see the garden. Íte de asé kucíc goijjíl hát dibolla gate tánor híkka, bagan saibolla buli. Bother, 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 bother mani óile tokolif don. Bother, bother mani óile tokolif don. He didn't seem to be bothered. Hítare saite saite tokolif de de héndilla maincór de no lage. Tin lombor, só lombor, só lombor mazé óile tease, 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 tease mani óile mockari gorón. Don't take seriously what he say. He was only teasing you. Tui seriously no lois, híte zin hoó hín. Híte sirif tor loi mockari goré de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.